I kom alokaloka piny ki lego lunyodo mapatpat ki gang kwan me tic karacel ki lunyodo me neno kit ma kiromo keto kwede ryeko nyo ngec me pito yat i kin lutino matino tino pien man en anyim me Uganda. Kiwaco ni project mo manyen me kati me pito yen kit ma kitye ka dwoko yen ma kitongo kimiti kipwony lutino wek kipit yen maromo 5000 i Gulu District ma obikonyo neno lok kom alokaloka piny. Lacoc pa Wan Luo TV, Johnny Sani ocako con obedo kunu kong wanen kong ngo ma en okelo ki i Gulu District. Gen tye ni ka kipwonyo lutino ki lok me pito yen, anyim me lobo man bibedo maber pien nongo gingeyo ber pa yen i kare me anyim ka gudongo. Jimmy Uuna, ngat ma loyo lok me bunga i Acholi ki Lango, owaco ni dul ma loyo lok me bunga kacel ki Achwa Development Initiative gitye ka poko yen i gangi kwan me apita me konyo lweny i kom alokaloka piny ma kom kare-ni otanye matek tutwal i wi lobo kulu. Calo National Forest Authority ma tye i Northern Uganda kany, wakapito yen matek kor dugu. Wa kare ma adi obino bot opic ma megwa, gubedo ki tam ni myere ka twere gin gitye ki komitigi ma kilwongo ni Natural Resource ma dok i lok pito yen. Wanongo ni pire tek myero wa collaborating kwedgi. Dong wan watye ki tam kit ma winyo secretary owaco watamo ni ka twere pi mwaka abic me anyim ma tye bino wabed ka pito yen i mwaka ki mwaka wek ka waromo pito yen ma romo million acel i mwaka acel i mwaka abic ma waka bedo i collaboration kwedgi-ni ci konyo dwoko at least ngo ma dano obalo pien tic pa yen ma pe waneno ni dwong loyo ma waneno calo makar. Kit meno bene, Robert Akena Lawoko, ngat ma otelo lok me pito yen man i Gulu District, owaco ni lwak ki cukul acel acel binongo kodi yen me apita. Lega mo wacwalo botgi me miniwa kodi wek wapit i cukul, tutwal cukul weng me i Achwa ka twere. I nge kit ma noneno iwinyo wawaco kwede, ka ineno watyeko cukul, institution dwong ata i Achwa ma nongo gimito bene yen. Watye ki health centers, watye ki sub counties, headquarters, watye ki police. Ka gimito, wabimedde. Dok walego National Forest Authority ni ka twere, wek dong obed a yearly program ma romo miniwa kodi enoni wek wami ka twere nongo pi mwaka maromo abic. Ladit Ahedi me Awac Central Primary School, Patrick Ochan, otito ni, Pwonyo lutino i lok me pito yen tye gin maber dok pire tek pi anyim pa cukul ki kabedo ma orumowa. Dano madwong gungeyo ber pa yen i area mudok kany ocakke i Onyama odok kwede i citi. Jo ma gitye ki yen ma kipitogi maber matego macon guloyo yamo mapek ma obalo jami madwong ento jo ma gubedo ka ma tye twolo gitye ki koko wa kombeddi ci dong wan wamito wacuk cwiny Achwa Development Initiative ki project mapatpat ma gwok tye i te yubwu, wan wajolo man me tree planting ni matek adada. Gangi kwan ducu ma i Gulu District binongo kodi yen tere aye 500 me apita i cukul me konyo lwenyi i kom alokaloka piny kun bene kodi man kibimiyone me nono bot cukul kacel ki lwak ma mitigi tye me neno ni gikati ka pito yen i pacigi. Pi Wan Luo TV, Johnny Sani ocaka con i Gulu District.